In this update, National is campaigning on raising the retirement age and wants it across the line as soon as possible. Prime Minister Chris Luxon says he wants the age to increase from 65 to 67 and other parties' agreement. We'll go to the election with another election policy around superannuation and lifting the retirement age for sure. Chris Luxon says National would want to do it as soon as it got a second term. New Zealand First and Labour disagree with increasing the super age. Universities are working to counter a data breach affecting students' abilities to submit assignments and access class materials. Online platform Canvas is currently down after a criminal threat actor gained unauthorised access. It's used by schools like Victoria University, AUT, and the University of Auckland. Victoria plans to have Canvas online by 8 a.m. Wednesday at the earliest. Auckland University is trying to minimise the impact on teaching and learning today. A holidaymaker aboard the Hunter virus hit cruise ships, taken over as the ship's doctor after the original doctor was evacuated, later testing positive. 3 people have died from the rodent-spread virus. 2 others are confirmed and 3 more suspected. Dr. Stephen Comfield's on board. He told CNN he's confident passengers will disembark at Tenerife in the coming days. During the evacuation, we were able to get 2 WHO epidemiologists and 2 Danish ID doctors. So now there's a great team on board who is really going through every aspect. A push for equitable stomach cancer prevention, with Māori and Pacific cases predicted to double in the next 20 years. A study published in the New Zealand Medical Journal states overall rates will increase by over 40% by 2045. National Hauora Coalition Clinical Director Nina Bevan says a bacteria called Heliobacter pylori is a leading cause. She says it's common in lower socioeconomic communities. That's news. In sport, newly appointed New Zealand Rugby CEO Steve Lancaster is making all the right noises a day after getting the permanent top job. Lancaster spent 6 months in the interim role and says he's taking a countrywide grassroots view. He says rugby's decision makers know the sport's community level needs nourishing, but must follow through. Yeah, one of the things that actually the whole game does recognise, but we need to keep reminding ourselves, is that we are a connected system and that the strength of the community game is where it all begins and is the base that everything else is built on. All Black star Geordie Barrett is struggling to make the cut at a professional golf tournament. He's playing the latest Charles Tour event. He was 14 over par on his 9th hole a short time ago. That's sport. Now lay out
Tina umalavo Samoa y galolangi ato Manuia lavo lo uto waso Manuia telling us out Tina Happy Mother's Day Se aumaya o upu oleola e malo si ai ainga o etina le sui va aia olea tua sina onei o pa ai longai le asopa apitomo oena e pa amana tuai e sili sili olea uma Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina Samoa Sina
Samoa Mana suai po itina Wapa ilang ili malanga Ile mapai na ngalo Ilo tawa so paapitoa Naitina oy mauta ngase Matutonu o aina Yalo pale tua Ia mawa lo so iua Sina po I o mapatia I maputanga o vala vala Alo paanga e silo na momoli mo o Elena Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina o Samoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina o Samoa Sina wasili oi o te alo ya te oi mai leta ele olo ulo toe olo uola oi olo upatu oi Sina uma o Samoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina o Samoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina o Samoa Sina wasili oi o te alofa ya te oi mai leta ele olo ulo toe olo uola oi olo upatu oi Sina uma o Samoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina o Samoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina o Samoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei All I hear is Radio Samoa Radio Samoa Radio Samoa Tasilima iwa tolu amo Radio Samoa Kasilima iwa kolu amo le temela wala wansi ala Radio Samoa le divango la woli o la wasi antia se fulu maleo no minute o te nele tu lai lua ile tutua fa wa Radio Samoa polkala mela woli ma fonga mo ile divango la woli se o fo ile tu lai fa ile fia na nei fangisi fa malmalu le nei vaengo la woli malemalo si langi mai o le savili e pe ona moli mawina ele anga ona e afo ona e alo tau tanga me fa fol to nga solidei ya wa tele mai lo ala te me to lu mai ye wanga yo do toe su foi la ya le o tanga me a ye se fa se ya pe singa fa ko so foi le tau lo tanga me ya no na do fanga foi le alo so tupe ai a fa pe le ya lo do winga ya le fa le tana va la va le afo ya le unga o to nga so fa pe nei ya momona molile fa malo mo fa daivi ele lo fo le tua wa tanto toi filo ya pe o toi to ma futa mo le telinga ya te pe na ya le down lila se yo le me fo sting me ma tu le wa tanto ma tai
le rivainga o le a woli fa talo fa masani a wona pa ia le tua o le dawa tapereina foi ia lana upu fola po le a foi se fe au molo na nu ile fai unga o le riva ia so se fanta fai tau ngalava o lo fa pe le ona ngalu e ma lo le talo e ma lo fo ile onu sai pa anga masani le tanto wala leo to bam tina ma tua tu me lava ia muri panga tono mo te malawa fa pe fo ia no fanga o lo to si ai lo o to so i fu ma lo loina ia ma lo la via to le onu sai e o inu au fala au le riva ngola woli o le ale termina to na inu e fala ia o te mata muli fu o ia inu e fala e le o mai ala wa nga e ke de mera ko kala ya ka ko ia e mai se fa ma venga ya tato pe a mi sile ngunga ko fala ele le yala ia lo waluma fa polo foi le la u fangu fala ia masina fangu vai foi le ku la wa ele lo a me ku ke wa ku inga si fo ia maeva umi nga ke wa ku ma fala pe ke nga i mai fo ia ki la ni sautene ia ona e timu iaila ele le timu lele fa sanga mai ile dei vai ngole awo ia ai wa tanto o le fa ngole via so le lo fa malanga le o le tua o le fo ia fo e foli mai so le ia winga nei o le ta e le mai tawan tu le dei vai ngole awo le fa mai e ono yai wila ma fight tili e yai fo ile menta o le lapta inga o le tulanga o asio e le tu i mantu o le motu nei i mantu o New Zealand ia e ngata fo ilea o le Central Regions ia pole o ngā tonunga le mu o le nei motu i mantu o lo o wha pia mai a le lapta inga e ono o antu i a savili malolosi i le se lau wha se 10 kilomita i le itu la le sawa o lo no winga la ava pe le te au mau i nei au kilania o nei te whaiti o i winga o le tau ia e mana tua i la tau ia o le la pata i mai e koe ngā mei e le ngantau savili malolosi ia lo sa wai tu ma lapta inga na me ka wa siu wangalo ia o le tu sanga le sa wai fu le siu na la ve ai fale i le papatoi toi ia ono tu antu le na la ve ai ia fale lunga i o no show ia mai si lava pito no o New Zealand e le ka alo la si le bele ka o le siu pe o na sa e makwani au nga ia se ia solo mo se ia la bala pe a sa le siu la ki fel wa ifaf to inga so la fa pende ia o makwa fa ile ia o lo o fwa vai umi fa ile ia o se vai ia e ke fa lilo ia fa kanga ke mo o fa sa inga ngi ke wa ka ko le au dia ma manguia le santina o le lumba nei ia o le talana e pe ona ta wa mai le mo i tanto i le motu nei i mantu fa mai se fulu ma le valu i la inga o lo wa fa bele ona fa i lo mai i le so e me se ala le i le tu i mantu i sifo o le South Island ia ma le anga i mai le i o ngā Samuel New Zealand ia fa pe foi i le Tasman Sea o le tūlanga lana e fōringa maila e makua ke rea fa le kongo ka kōreanga i anko le whae ngol riva yaso e pei o na mōli mawina i fō i a winga na o le ta e pei e fō i lele e whaafua mai aere whaki e pei e fōringa mai fō i lele o le a makua oso sia wha e o le wha mai a fō i ona wa i le la i le aso a tai au ia si o kulan ke mi o kanor ka tantu tala no ai la ia le ai na nei vai ngana mo lo si le fia ele nei vai ngom la woli onisiono fanga masanio na fia e au fia tu ai male tu le polpito no le o Nelson City le masanio na fia e tu langa fa le tonu le tau e ono pe ai le power ia ma lolo vai ai fo ia la tu wala e pe ona ta o mailea ele li pot ile so o lono ia ta pena la wa santina ia ma e silsila nei winga o le tap e fa ia la fa ta ia ma va ai la fa man va ai le me ta ona e silsila ia ta tu sa ia tu le mo le fa unga ole nei fo I va yaso ia o nisina o nei va nga mo lo si le fiele ring me la woli ia o le fsili mai e se ka mai a Nicole Wempe o la ferka kolekio
malulua kuniko e kusalia o e mako o le lave tali po le timi umai ngaru a faila o le savili le markimuria o lona winga ia ele umole vai so nei tatu ngaru o nei faisi malo si o le savili ke wa po uangi se sikai o le po ia o nga io e mai mau po i foi le o nga puspi supo nga fa malulua tuile tulang Talava toi foi le fionga le saoli an tuala bantea witness mapusua malainga na in Brisbane no le mafutomi le niva angola wo o le melo fasilia em finka ko foi vai un le niva yeso ya o la e mama e tapena le leio fo linga la le lei ya ma e sa uni janu le lot pakia vualo io e kai kele wo pe chadison ile mota Utama, olo utama, sota oma, ile mauta, oh yeah, fia, fia, ile meuma, ile mauta, olo utama, olo utama. Fia,
through the valley, shadows on my back, heart full of questions, faith under attack, bills stack high, friends act strange, storms in my life feel the wind and the rain, but I heard a voice say, child, don't you worry, peace in the middle of the rush and the hurry, door wide open, love never runs out, step through the word, that's what faith's about. Prodigal child, but he welcomed me home, put a ring on my hand, said you're never alone. Table set heavy with mercy and grace, tears wiped clean when I look at his face. Everything is alright in my Father's house, no more fear, no doubt, we gon' sing it loud. Everything is alright in my Father's house, praise poured out, let me hear you shout. Everything's alright in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Everything's alright in my Father's house, where there is joy, where there is joy, where there is joy, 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 joy. Sông Trào mà mày là sĩ sơ record chỉ là đánh vàng ngồi là won't đi và vàng chuối phơi cha chú bol kana me fanga solo ile tu tu le di radio sa mo tasili mai tolu wa moi da lus full valu me du tele vote ne le July lua ya antono le da we lunga le telefone cha tu ba chua ya ba va vale ya nga tu e pikil fana wa onga ile temi tu wa ya onga holiday ya so for really la so valu ne le masino me lua fe lus full mariono Mulian tolo faanga mai a sem tanu wasa male amtau ampu i New Zealand nei ya maulona a inga i no fuali whamaruia tuai ya male sautina e ni se o ngā wefo i mai o i le whale la futupe a ia lelei io e ave lima se la ua kūre ongu se la Talawan tula sunga i le whaiwhi au ia whiu tātou ja, male a inga whamaruia antula sautina ia Christina Soso ja, male tua fine matina le life in the ministries i Australia ma New Zealand ja, o le mea tāua lau sunga le whaiwhi au wha taimo teu tusi ja, ma mea lofa mo le sautina na ua mai au na tāpena fo iai ja, a wai le whai unga o le nei ia vaiaso ja, tātou la vai tono New Zealand na amata mai le vaiaso nei ua langa mai lunga i tangata le tala o loo whape mai iai ua makua fisika ua kāro kako pakalenga osi i tono New Zealand pe a fua lea i le pata o le au mai Amerika ma whaatawina i tono whale o loa i tono New Zealand wakua au kaua le se me makau kia whapea ua kaunga kā kule paka o le whai i le susu le maua i tātou povi se kouloa i Kongo New Zealand nei lo le panta le au mai mamau ola se mamau le meolo au mai au mai Amerika fa kau ko kongu o le pack and safe yo ya o le kala le fai mai o le fai mai ona ua tele le sapalai o le pata i Amerika le wale ina taungo fi ai e va ina ye le lanu o pata e sama ma no si le pakangi si le avi va ai pe yo e pe off white le lango le pakale au mai Amerika anto no na we fa tawina wana pa uleta i tutono le falolo le le pack and save ia ma walanga ai finanga lo le tunu ma o lo la to fa pe mai sel wai ko nga me fa pe ali wa ka ngofia ku le o lo import mai ali ngai lo le o lo le ngau si tono le tanto tunu dei pe tang yo fa mo monga o meni yo fa to inga pe fa tu sei to sanga o ma vai o lo fa pe mai ai e taungata atu o loa ia ngau si tono New Zealand nei lo o lo fa pele o na awina mai atu e mamau e o lo fa pe mai fo o tang mafa mene i o fanga fao o pusi ma maile se tulo e kau ngō fie mamau atu ia o loa e pei o na ia lantou biscuits o le awina maile i atu pe o Australia o Kanata ma Saina e pe a pelea e fua ia tanto o loa ia mo ia fanga fa o le o lo ngau si te tono New Zealand ia mai o kanko fangu vai ia paunga le mele kau fio lo mai tono New Zealand
O isi o loa, e au fiai mo meo siamu ma mamale o lo whapea mai. E taungo fiatu, nei lo le awina, ma e taungo fiatu le awina mai fafu. Nei lo o loa i e ngau si e tutonu o New Zealand. Ia, ai onga o le kaunga o le kako production nea ma le tau fuilele. Ia po le tutongi mawa, la lo le tutongi i tangata whai ngālwe. Le mafua. Ai kaki e ufu kai kai. O le oloa o le ngau si tutonu o le nei tunu. Kaunga kau feo lolo. Pe a fuala iai. Ia wa o le te lela le tupe a tātou le alu i fafu. E tutongi i oloa ia awina mai fafo mo New Zealand nei. Ia o le sifo i sili tele i oloa ia la mai fafo. Ia pe o le leile whinga o ngā oloa walinga kau ngofi. Ia o lona winga la a e toi alu nei le whai unga o le niva yesu. E whai lau wha atau ngā ia ngā e wa aile iei po o where me ngā ngau si mai iei le oloa. O le nā o le a e wha atau wina. Au e kilo le kau. Ai kilo le pāku o le oloa po o where me ngau si. Ia wai o ai kako apa e ling. Fiangi apa e ling inga iei ngoa Samoa. Lai sau le pāku o le e ling i whamai. Made in Thailand. Ia pe made in Indonesia. Ai makua lea se me mea kako o mauai ai ngā o le ngā le whaakau. Our team is made up of many Pacific cultures, with hundreds of others just like you, to support thousands of Pacific islands, so future generations can thrive. Join a team you can count on.
Search Navy, Army, or Air Force careers. O se tala fia mo leo sautina, e se full cash prices ta I lima se lauta la mai le Digicel, e te anga va aipe a lafo sau se le ni tolu se lauta la pe silia tu foi, mai New Zealand ma Australia nga I le My Cash, a le Digicel I Samoa, e ma fai foi ona maualu avanoa pe a lafo sau top up lusfu ta la pe silia tu, mai falo loa supermarketi ma pamu pe ni sini, o le a fai se I le asfrei le aso valu o me, e ya inga o le reifa abitoa, maru e tele leo sautina, mai le Digicel. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngao si tutono New Zealand, wha a pese tino fōa o le potumalo lo, lau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua, 5 o valu se lau, lua, 5 Sunga o whenga whakao elo ka wale fōu maunga Max Ila. Senga o ka amilo i au kilangi. Mo koe fōi mai lava I o Tara I le Tire World and Auto Limited. Lea mau aiso skoi ngā meg ma pau ka wale. A ole me Pico City. E ngā le lua 5 ka lalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua I ta wale ma pau tau ngofia ia New Zealand antoa. Mo fōi se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta wale ma le telewisi au unanga. Warren Up Fitness I le na ole se fulu tala pia I wha I lo I eina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang Lola Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pau ta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. Tasi limoi votu, amo. Susuluma, sulumiai. Na yo folina, ata, sineleva ai. O te taua tuile sunei, ave o fai muse. Suine yo ngana tunei, sunga ilo lalelei. Se o fai o manga sala o se avenga ua mama. Ilata ua mafutanga. Tanga type in the Italy, it's a oil and billy labor by oh, hola, Masifo, Yaso, Faiso, Sungai, oh, my yellow noto, Letio for ile poto, oh, hola, Masifo, Yaso, Faiso, say, one now, Yellow, Lau, to sape faleo. Yo sé tu jana materia Belangona befa tu kumai Ya so mwana ulo no sabi Mafa atali tali se upumali maya oyo la umani Lo ma amora Oyo wa umai yo ulangona Leito foto pongo my name of out so songa Lulo toe yo mana o toe Te faya mo it's to be fine ta if I go pena o yo Hola, Masifo, Yaso, Faiso, Sungai, oh, my yellow noto, Letio for ile poto, oh, hola, Masifo, Yaso, Faiso, say, one now we are little, Lau, to sape faleo, no Masifo, no Masifo. Lo masio folo volo fale na ua e matino Le fifa ya luma uso Le ne ya lo fasa awina mailunga Oe o la wangel me le te fa alunga
Pia de Baya Duana, Ola, Valmasio, Fafan, Belero, Sione, Yanga, Ola Masina, Ola Fetua, Susulu, Manaya, Ola Guitarra Malia, Oe, of the Fatu Saina, Osevai Malu, Osawa, Tu Fantasita, Uia, yes, Pepsi, O Angelu, a Wabla, Fawam, personality alone light up the room. Just one kiss alone that make me a go boom. Oh, Ola, Umasiofo, Yaso, Faiso, Sunai, Amaya, Yellow Noto, it's your for Ilepoto. Oh, Ola, Umasiofo, Yaso, Faiso, say, one now, we are little, Lau, you to Sape Faleo. Lo masiofo, lo masiofo, lo masiofo, lo fale na ue matino, le fifa ya ma uso, le ne ya lo fasa awina mailunga, oe ola wangelu le te fa aluaina. Yo ele masiofo mai Timothy K. Kiripa, ele divango la Wolima le vai o le Levina Records. Vai enjoy for tanto programa fanga solo da Joyce for vitu malafa bidu tana tala link to la ton tolo nei fa fongalelo to tongo tanto tala mai le Pacifica male la lolang la ke muringa e fa ngoina ia la umana me politina fo ia o le masiofo ia ale mali ia e tango nei tusi ilalo e se la ngona o le tangata feita wina ai no fo foi la ma fa leo foi le pio la tala no anto e se foi eu la ngona o i lo le se senga me nai yanga o le ale ke mi muli nga e kusi ai se kusi i se so se tangata la o le se te mi muli o e mana tu le te mi muli na e tusi ai se tusi malafo i se tangata o nga ia lena o uma kwa ingalo ya o le te muli na o foi se tusi malafo i le falemeli o makua sawa leo langa leo tanto yene wa ele tau fa telefo i se fa se email o ma fa le bana tango le telefoni tala o fe autostusia ya ona fa nga ai leo le text mai la wa sim card ya po la telefoni fo ya leo le nga ya me fo le fa nga ya le tanto messenger foi le Facebook ya leo le fo o nga me fa yo nga fa nga le be ka o le WhatsApp ya e kala ngola I come ki fa mai se ma ko le Instagram ai o le tanto ya ile tulanta foi le te mi fa ma tu ile sautina e ma u te lo foi ma mautino o tele ma lava tapenga tapenanga fa nau ya fa before ia le 2 pound ma ya ai fa ma lo tu ai i le tele vai ya so ia sa o ia tanto siva o le ko siva nga wa o le ale mea na e tau te tapena ia ila sto na ia anta iau ia po le poana nei ia po le sa fui pe mai ia sa dinga lotu ia le nga vai o le famile tala le stema lo putu se le oni auro mani ario o le nganga mon le yona fa tino me tatu te fa yo le me piko silinga nga ka ua tu foi la I tu langa foi eu tanto bai nga poto ai longa I se ai nga misi estanga ta foi le a fa ya kursa nga a fa mai le lava fa so o langa ia nga ka uloko va kule le sa nga me va mai ia o le faisi pisi le lava fa so ai ba e le o le mena le nga longo tu o foi le sa nga me ua le ai sau nga mea. O le mepi ko silinga ka. O le wana awa kfo lele nga e su mai la iele. Pe ke li mai ya. Wala wana ngā li. Wala wana li nga. Ia e wha ke a koe le fio I lanto. O le whai sau nga mea I whala wala be umale a ingolo whai. Ia wai tailo I yanto. Wa e wha pia maingi. Se le aima se si o le mako a inga e wha penga. O le mako e pelo at ia tia ui e silia ko loko fia va ai kanga
ngai lor fa me or kala ngai le aisha ma le aisha ka ua ku ya kia ngam ye wa vol tangat pole no le fi ye ai ba ye ko la bo sa vali ma ola la le si me ola fa ele se ngamar kala vo le wi I fa mo anu fa mai mai ku pe long kama nga pa le se me kanga wa ai me ai fo ia me fa fanga le ski ai yo ngam ko lo le lo ngai yo fa mana tuna mo tanto awange e ka mo fa ye fa se me ele o ye lo malos ia faile me ua e ngā whatia mole ne ia sao tama I e manatu ele o kukusar kausanga ngimbar kausanga kiaki o le kausanga raki e wha ia si o ngā o le te leo le a whai no tātou ngā wenga ia male tamau a inga le wai e niusi le Vina Records ma le fantunga tuai le penino tiafa sa usa vali vali su esa han
Ai ngala fa puku ngala ngomeli nga mafika. Cha cheve ba lo nga loe Eletice Suluvale. Lo ali so nga loe Miss Islander. Ya ba jale ba fu mai. Yo vai se ma mo ke wo sona le vai ngola wo. Ya. E manu kau nei fa malu winga o le tau fio lono langi mai o le savi. Ile tulanta ile tini tu waya o ngale fana o le neia so for really ya mangala winga fo yo le amai.
Talafalapa malo le ngā rurue usi mai re whaafafonga I talafo le Radio Samoa I atunu e mamau ma le Pasifika. Mo moatu mai Amerika ma Iran, whai mai wā ngai o sofa inga Amerika I no whuanga le militeri a Iran, le e whai ane ai ana o sofa inga I wa atau, o lo ui ane I le Strait of Hormuz, o se whaamtalanga lea mai le ofisa whaatontonu au tua Amerika anga I le CNN. Mai Amerika, na tau te reo whatalitaria sa isi tūranga e tūra I mai I rea ngā yoinga, a o whaeroa se sui mai Iran, o se oso whainga na whai atu e Amerika o lo o haafi ai no whanga o lo no nofo aitangata Iran. Uri patia le CNN se saunoanga Trump, o le amatua I o rato oso whaia malosi Iran, pe a whai e le babe sai nia se manienga. Ta ue Trump o lo o whaua pēr taranoanga, mai le o mautura wa se tonu le te minei. I te Iran, ua whaero mai le whaataatia ane o nisi o aia inga fau mō waa o lo o fia kolosia le Strait of Hormuz. A lo talitari pia nei la, le tō tele I se talia Iran I le fuafuanga e peo na whaero atu e Amerika e whaamutai le taua. E tō ruari e au fia ima se ofisa o le Immigration a Pertania wa whaamania mai mōrianga I le whaamasinonga I rona tona I le sipai mō Hong Kong masaina ma sa tau la ia lātou ngā yoinga I tangata e una ia le whaatemo karasi o lo o wha mautu nei I Pertania. Tā wale CNN o Jung Bill UN e ono sulima tausanga ma Ji Leung Peter Wai e whasa furu tausanga o ia le sa whaingaruenga le Border Force a le United Kingdom. Pa maonia o la mōrianga re whesosoani I au unanga whaasipai I tangata e pe ona ripotia mai ia te se malua whelua toruanga I mai ia me lua whelua whaa. Na te na umai la ua ia o la mōrianga e tau whaisiti seni uma fōi I saina ma Pertania a wata ua ua tua ia rau whiso saina I rontona lea tunu o Pertania o na o mōrianga ua whaia I le to o lua lea. O la ua tangata mua ua wha maonia re sipai mō saina ma Pertania mai ono o atu se furu whātau sanga e whare pui pui ai a o tāria le lawina o la whasalanga. O le waa mo tā whaunga po le cruise ship le na ripoti atu o lo pepesi ai le hantavirus o whaeroa le whaaraputonga o soifua maloloina le rarolangi le WHO e le o se amatanga le o se pandemic fau. Na whaeroa le sui mai rea whaaraputonga o Maria Kirkhope I le BBC e le tutusa le hantavirus ma le COVID-19 po le COVID-19 o na o le hantavirus e whatoa pepesi pe a vāvala lata tele pesota inga. Lo whaawau ngā ruenga whaalaputonga I le tūturu loina o isi pāsese mai le vaalea wāanga I ese. Whai mai e toa rima o whaamania le awhia le teminei ese mai le toa tolu ua maaririu. O le vaai ngō le MV Hondias ma ua whaamania pēa ma le selau rima suru pāsese na amata mai ei le whainga malanga o I lātou ia e o ane mai atunu e lua se pulu ma le valu. Iau se talia, to ruani ua whaamania mo rianga le whasio tangata I le rio Kevin Preston o se tasi o sui o kengi. O le whaamasinonga mawalunga I Victoria po Victoria na tu ina nei le whai unga I le so mo Jaden Tito luasu lima tausanga ma Rabi Sahabe e luasu luona tausanga. Sa te ena I la ua o la mōrianga ta wai e leo la ua na whanaina Preston lima suru tausanga I se cafe I Kiloa I melepone le lua whelua tolu. Talton leo spa inga na whaatūlanga le leilava ma taulai I le ua maliu. E leo mautuane se aso e la wai lo la whaasalanga. Ma le tala muri mai New Zealand wa le mawhai e tamaiti a onga University New Zealand o na tuwina lātou assignments po mea onga I runga o pengata whaailangi pe whesota I fōi mawhai a onga ina wā a fiala system lo lātou whaonga ina I oso whainga a I lātou e whaia I eitu ai ngā solutu la whono o Global Hackers o whaeloa le Radio New Zealand o I ngoa uma matua tusi whapea ma ID number sa tamaiti a onga o ono a fia I nei whaale tonu. Pa mai lo ngā ruera o whai ngā ruenga le sa idio le mafuanga a o University o lo o awhia o Whia University o Kilani o le AUT ma le Victoria University I Wellingtone. Lo whai roa le ripote fōringa o watu wina hackers po I lātou na whatinoina le solutu la whono o lātou whaamaumaunga ma whaamatalanga e whesota I atuai tangata o I se whetuna inga au na whaia I le nei mata upu. Pa mai o loo iai ma le whea o loo tuina ane lunga I pūlenga o University
o le a whaamatu uma whaalawa I tele whaamaunga o lātou mawaina pe a whai eo o I le aso se fururua o le masina le nei o me e le I fesota I atu. Tala ia le Radio Samoa le nei fo yaso, ia manuia tele le whai unga le vai yaso le mamaro le atunu ma le au whaafonga whaasoi foi. Nau ai whafunga I so totonga nau tātou tala mai le Pasifika mo le so e pengo da funga tātou mtāpere ina le whaltua ia Miriama na la toa pomare a whaine misia o la mwhaingo na toa au tātou le tu lai wha e le a whiawhi nei. E mul jimenei wha malo atu mwha tala whātu mātua langa te leo le whana wa onga o le da forward to wa onga o le nei aso for reile e ma le nei fo I va yeso malo la wha malo si tamaiti e ma mātua foi. Wa ia neo la tau fuspau tono o tātou tāwale langa iantu I ainga o loo wha muli mai. E mo timenei o la venga nei le tātou tala o le tau mo le so mo le whai mo le riva aso mo au kilani ma Samoa. Pa mei o le so ia e awa oa mai ono iaina I uanga ma mawhati munga I le fiafiana nei inisi o no whanga sa viliangi mai le tui mātui sae ia mai o le ātou whātou tau ia savili le fiafi ana nei no whanga ta lai lai e o antula sao sao le se lau se fulu kilomita I le itu la. E ui leo le mawhanawhana o le soe lus fultasi tike ri o le malu I le poa ana nei mo au kilani sfulu lima tike ri e ngoto le la I le afo le lima I le fiafi ana nei. O le vaingomolo e soa tai au mo au kilani o soane le la I le ono minute te ai le fitu I le tai au fa mei a waoa mai ono yeina I wanga e ono mabafa ai le I malama. O ti munga la vapelea ona toluane I le fiafia tai au e ono mabafa inisi ono whanga e ma whiololo langa iantu le poa tai au so vilio le ani mai le tu I mātui si sifo. O le vainga mo la sa la vainga mo au ki lani mantele na langi le le tawe ono yaina I wanga I taimi o le a wauli sa vili o le angi mai le tu I saute sifo e mai malosi ma tofa tau ta unisi o taimi o le tai au. E mo le vainga mo la sanga fu o le vainga sfo mantele na langi le tau e ono yei foi dai I wanga I taimi o le a wauli ma sa vili o la vapele o nangi mai le tu I saute feololo I taimi o le a wauli. Talo whantua I loa le niga aingo le fiafi Samoa le dawa fitu mala minute o te ai nei a leitu lai wha ma nore ngā lue e a malo fo I leon sa I lo tōpa ia malo tō malu o lo mafuto mai lunga le ana leo le Radio Samoa o le tasi ono tesi ma le tasi wha mo I Samoa. O winga o le tau e pe o le tau mai le so o au savili o le lai to e lau o lo ufiti ai pe Samoa pe tai o sa vaenga o pe ma mau le eolo anga I mali mai I se sae I lunga o le tru whaatasi e maa matimu e a fia I nisi o taimi. A o le talawhiawhia e leise whauntuanga po se lam tainga o wha malosia mo lauwhanua uma o Samoa. O le vainga mo le soe le leile tau se I vangana ai nei timu popo wha pēr wila ma whaitili ono iai I vaenga mawalulunga. O le vainga mo a tai o le a tāpe solo I timu o le a samala sanga fua le amatele ina le lei winga o le tau. Ole ai ai. Tūlanga nai pere iei winga o le tau. Le nei fo I vaenga o le awoli a misila ngantu I le whai unga o le nei veaso au le maile le official vai tau mo lo si le fia. Mo New Zealand I po au kilani ma Samoa. Nā lofa Samoa. Wa ule nei o kāsu ti alu. A wale sui ale ngila o le kio. A eva mai I le se furu lima iwa kolu. A mo Radio Samoa. Vevela a.
Iata Ita Awane Ienga Loina Ta Finganga Mai uma fafauna itupupea iaso uma le fiava aia oi le mana mea itai mi uma lo fata a pay io ma fafauna mo ona mo oilo au ia so uma Ole sabi o maunga mamau O te tawa sa ai O whainga tamatinga O me uma o te Pula, with a big on the road to one so. Never for your tele, the swell of no love, ya or your soma. I saw say you live for a bow. Popular pinnacle, I might say shit up for no. Get him up from time, yo, let me to love. I feel no pillow for my only person on la. Bowling up for Yasakele, come with Suma. So kill Sammy, you'll be enough to go out in Bungala. Get him a Kalakaba, in Bungo. Really kind of sort of out, not Bungo. So by you pick, I could obey you out of far. But not go to my father, I come on Maloya. Bakula in Buka, Kelomaya Ika. They swore to was silent when go feel Pulunga. But after you so come afar, no la la. Well, my pretty Masuna, you know, Sabi o maunga mamau O te tawa sa ai O whainga tamatinga O me uma o te Ole sabi o maunga mamau O te tawa sa ai O whainga tamatinga O me uma o te Janganama ya Richard Parker le divang ola woli da was fulu tolo miru to tene le to line tolo to fan talofan to wai mantua la ganti le fan wa ngana utu wa onga ile ya woli la so for wile man ola verfa malusia ngali ya to miti le fingofi ya le sang for yo le manulu le tai ola to ye fa tu ngata tanto wa ya le wa uma fu ya so la onga le diva ya so lo no winga fa ma wanelo fuspa wi le divang ola woli ilanga ya tule ai ngalo family bai va ai lau antoa onga pende watu mau mea onga umala leva pe mea onga o e fa yere kesh ya o dise o tanto falinga ma fa silsilango lo toro bai le tanto official mo lo si la fia o le fa silsilanga mo ma le tuala casa paints and appliances lo fanga solo le tele alanto pa ui seti moenga seti no 4 o TV, telefoni ma le tele o loa. Fa ilo ye ne fa fonga le radio sam o le nifa slalonga. E mawai sa me alo fa me le casa paints and appliances. A fiona lo inai le fa fitu fa Great South Roadie o Tahuhu. E bo le tolo fitu iwa Great North Roadie Henderson. Telefoni ye ile ovalu se lau lua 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 lima fa valu. Ovalu se lau lua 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 lima fa valu. Ona omilo le lua mo o Tahuhu po le tasi mo Henderson. Male tanto fali como moli mo tampedanga o fa moi te tele pe yo maliu fa i poiponga ya ma so soifua fa so taile Lux Tent Rentals e mo fa le ie on a 4 lau o stage maisi wala loa ia Saja Singh ile o lua lima tasi o lima iva lua tolu o lua lima tasi o lima iva lua tolu e po le tuatusi o le Unit 8 lua lima valu Ross Common Road
I wiri. Ia ava peana o nai tau sa ili sau fale ie. Ia po ni no foa mani lau lau. Ia po se stage voice. Ia maisi lava mana onga o mea na waso whanau. O maliu o wha i poiponga. Ia ma wha moe foi lele whaia. I lau ta wha maota po o lau ta wha lawa. Ia o ni sinau tātou whalinga lau tonu mai le riva hengo la wauli. Mo lau si la fia. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. Sulima video tau tēne ling tulai tolo musika. E moli moli ele whanau I ainga o lo whamuri mai. E ma musika fo I wha ngā yo iei I lau kuka. Po le alau kuka whainga kāga wa e kua I luma le whare ingo le senga le ngia uti. Siwa uanga oi oi lolo fa ape epe e ua loi loi suiti sua mali epe yo se poi ninoi pe yo se loi a siwa uanga oi oi lolo fa ape epe e ua loi loi suiti sua mali epe yo se poi. You still shine more. Where my money? No matter where you go, no matter where you
fio mako a fio ai le kau fia mali e ko ka papa a fio ai le lako kama le alo ali ku pole sava tu so ali ka ua mai na iao ala kai sa le ko io le lima maku fa le po ke pa po fila ko style wa pe pesa ma si va solo ta bayo solo pa manambo aulele awe natayala awe si umo fa pe ma si papa solo ta bayo solo pa manambo aulele awe natayala awe si umo fa pe ma si papa pai kele ua ma akua fale loa le ka fle ua fale lula no asi ki vanu male pa ia lasi o tama tina male awa luma a io e onga nga ai malo sila fia so le fiku fale sa welcome to mangu vai le loa eva le city ai le ku ia he this is new sila Samoa aku ai le sao o Aotearoa sao sauna e anu te ua umatama ua taitasi malelo foanga solo ta bayoa solo pa
Mamile
fofa. Ei, oi o simolo. Na boa. Find home, we know the way. Watch this wave, oh, gonna ride on the wave on a quest to my motherland, motherland. One wish for the venture, oh, did I mention? I know the way. Now, ladies and gentlemen, who's about that time? Turn this thing on out. The drug transfer. For long, but I'm winner. And let's do what we saw me till it.
Pa vivianga sui fefiloi o le dei vaingo le woli moli e tua yalo ma fa na ule o tua onga e ai ngolo fa muli mai ma lo la sila ma lo fa toto e le pa yama malu avita vale o foida antara sa e lungo ala tele le dei foi vainga o le woli e mo te mei ala vainga nei tanto ta longa o le fai ngolo le dei vageso e pe ona sauni tu ia tamata al foi le ngante tono New Zealand ai fa pe foi au se talia tanto amatantu le le tamasanga o le Super Rugby o le venga solo nos fulmal tolu ne o le tamasanga toi tolu lava ia solo lo toi e pe ona fa ilo mai le rivaingo la woli o le ta longa fito lia la ile fia nani o le ola fito ye e pe talimano el Crusaders ilona malai fo ina ile South Island ile malanga tu le Blues o le teimi o le talonga o le 5 minute te aile fitu le fiafiana nei e maru ia le talonga i au umai lua taulunga talonga i le fiafiana nei le tawinga a le Reds ma le Chiefs fa ia le talonga le 5 minute e te aile a Foliva i le poana nei o le auli a tai au pe a tanto auli le lofo le tua o le a fia i le talonga le Highlanders ma le Waratahs i le 5 minute te aile a Folefa i le fiafi Moana Pasifika leo le apingi ma le Hurricanes i le 5 minute te aile fitu le poa tau. Ia mataulunga tuita alonga le whai unga le viaso le Super Rugby i le vane o le Brumbies ma le Western Force i le 5 minute e te aile afa o le iwa i le poa tau. O le whae tūlanga nau au le timile nei tūlanga mo le Hurricanes, lua le Blues, tolu le Chiefs, wha le Crusaders, 5 le Reds, ono le Brumbies, fitu le Waratahs, valu le Highlanders, iwa le Drua, se fulu le Western Force, ia ai o loo whaafui na mele tātou sa e le Moana Pasifika, e le tūlanga se fulu ma le tasi. Ia, ona liliu lea o le tātou sa nga i le tālonga o le lakapiliki, e se le whainga lenga whai e le Dolphin ali i le Bulldogs e le Pōna Pō e ai e fast fulu ma le wha lea manu malo ai le se fulu ma le lua a le Bulldogs o le si lea au ia o te loa wata tauna whai se swinga i le lantou whaia onga ia po o le lantou pūlenga fo ia o le whiawhila nani o le amatau i le Roosters i le tau le valu ma le au malo si le Titans pe o le whaatulanga mai ai Talonga mula muli o le tau le se fulu i le vale o le North Queensland Cowboys e ma le au o le Eels le tūlanga se fulu ma le 5 o le tau le 5 le whiawhian tau le o le amatau i ai le Dragons ma le Knights o le la piki leo le a po whale ma le Sharks i le a le fitu le po a tau e ma le talonga mula muli na i le Paul Astonai o le amatau i ai le Manly Sea Eagles ma le Brisbane Broncos o le fiafilo sabe mai a to nai ma whainga malolonga tau le whao leo le amatau i le Melbourne Storm ma le West Tigers ona so on tuaile ma le talonga muli o le whaunga o le diva yaso le tamusanga o le nakapiliki o leo le amatau i le Canberra Raiders ma le Penrith Panthers e le nto mai talonga o le whaunga o le diva a yaso o le asauni o tiai wala wala si le fia ma le mai mo foi ma le tampo inga ale pa ia ma le mano le tunu sfuluiva minute o Natalia o leitu la e wha Se la au e fua tele nau nau Mua mua ta milo milo e muli muli tau tau Upe va e tasi a e faa e tole lau lau Timu maa maa fai malanga lo le pe a su e se la au e fua tele nau nau Mua mua ta milo milo e muli muli tau tau Upe va e tasi a e faa e tole lau lau Pepe
malanga lo le pe a su e se la au e fu a tele now now. Ho mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upe vai tasi ai fa e tole lau lau. Pe ale alofa, pe ale popoi, pe ale kaele, pe ale fefe, pe aga apo, pe a so ai, pe a fai kala, pe a kaula malama. Timu maama a fai malanga lole pe a su e se la au e fua tele nau nau. Mua mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upe vai tasi ai fa e tole lau lau. Timu maama a fai malanga lole pe a su e se la au e fua tele nau nau. Mua mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upe vai tasi ai fa e tole lau lau. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. This is the true story of a boy named Jim who started working at the young age of 8. By the time Jim was 20, he was training as a store manager, and within a year, he was a successful salesman. Then in 1901, he married a young woman named Berta. After a few years, Jim was put in charge of a brand new store. He put a big sign on the front that said, Golden Rule. He worked hard, managing his store from early morning until late at night. He and Berta lived in just a small room above the store that was an unfinished attic, and their dining table was just a box turned upside down. But their Golden Rule store was on its way. Well, Jim's smart, hard work paid off, and after 15 years, he had 177 stores. 11 years later, Jim owned a chain of more than 1,000 stores across America. Maybe you've heard this true story of the J.C. Penney stores and the young man, James Cash Penney, who built it all from nothing. But you probably haven't heard about the terrible suffering and disappointments he had to overcome to do it all. You see, back in 1910, Jim lost the most important partner and person in his life when his wife Berta died. Then came the stock market crash of 1929 and the Great Depression in America. So by 1931, J.C. Penney was in the hospital from a complete physical and nervous breakdown. But in the hospital chapel, Jim met God, who began to heal his broken heart and restore his passion and purpose for living. Jim had lost $40 million, but that day he discovered wealth much greater than any amount of money. So at the age of 56, with his newfound passion and purpose, he started his life over. Jim traveled everywhere speaking about the power and principles of Jesus Christ, including the Golden Rule. In fact, Jim rebuilt his company, even bigger than before. You see, no matter what disappointments you've had in the past, you can start all over again today, only this time living your Maker's right way, which is the way you'll experience real success and satisfaction that lasts. Just think a minute. Te malua
Anointed praise mole pese wa fangoina wa malia lo lonto into no wan to ile por la mena le think a bit mo e ma we tanto mo le riva hangola woli ya mo to no wan to e foi male por la mena think a bit mo le riva yeso anto ole anto mo se si ona fa poponga ele vai so fo pe anto wo le lo fa malanga le ole tua. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iva tolu amo. Mbole en tui malanga fa tangi le nivainga le fi Samoa le tanto ma tanga mai le a woli ana lila. Se uli me fo le ding temi le so ye le nivainga so anto le se tu wa o ye le tamu fa ia fa barulu wantu po to ale to tangi le temi sa si la vai te te tu le tu lo to soi fu ma ye mo se sa tina file mu ma le fie tele e le oni mea lofa ya o le lofa o le tasi i le ya o le me tusilina o le taua i le fai unga o le nei fo i vayaso le o tupena mai e le sa o le fionga ya li an tau sa vema le polkalame le nganga i fu faiva se i li le tulai o no i le fia na nei ma le tele ia whainga malo longa ma la wasinga o lo tutoio le nei aso fuwaile ia misilanga antu le whai unga o le nei vai aso ia luma avele tanto wala leu i lunga o lau telefoni i le Facebook ma le YouTube ia po le tanto tune-in app for le Radio Samoa ia o tanto la vai Samoa na e ola va solo antoa ia le tanto wala leu i lunga o le tasi ono tesi ma le tasi famo ia maruia le rei fiafi ma la wasinga o toi le paia ma le manu le tru ia ma i tanto ia ma futo mai entru i fafo ia fa pena fo ia fa maruia toi le sa tina ia te to umalava o tina la iti tina feololo ia tina ma tu ia ma tina fo ia nai fia te neiti le rei vai tau Tolo ipa tau tu male penisula mai molino le tai tu pito ia pia si o utau la manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e solo mia ia umasia uhani a o basa vali le pasina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se i fai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai ma pepese matata lato tunele a omae mane ilano ole ni na o masia okele ele mafai nanga ona ngalo le tape mali o mai singano no ai tine matama yunga lona awala lau papa le pasina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se i fai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai ma pepese matata lato tunele a omae mane ilano ole ni na
I esusulu Ia Samoa lo uatulu Se ibai mafia fianga Ie banga atene matama Olo sisi bahai mapepese Matata la